Tulus eronyo mah. Samo cuma adu ayam. Cik mah. Pinjam. Iyalah. Iya. Ancur sih. Israel lawan Palestina. Macam mana? Wah, ka situ, alamak. Wah. Ya, biasa aja, teka tadi aja, tapi kok ditagaan, dek, ditagaan, dek. Bisa tagaan, dek. Ai. Ternyata gotong royong sama-sama. Itu naik sama-sama tu. Iya, Mbak lah tibo, ah. Hah? Mbak. Eh, batua dek, alah diambek sado sinan mah. Dah sampai ka Tabanan dah, eh, batua. Eh, alah dipretelin di urang, ah. Ya, baa caro menempuh ke situnyo? Lah, kerja nah.